Puila o ni video kaisa mehel no twi sajago. A mehel wngkha hwnkhe kaisa kotor tongmani. A mehel o kaisa raksas phaio tei raikos happaimani a mehel o. A mehel wngkha kaisa tei kebo ya. Kaisa boni chwrai pori tongphuru bupha aswk saimaya. Hainjari buphano borok rok phainai twinai chuwak nungwi tongo bwslani porikhani dino. A bupha hwnkhe tamoni siya hino bwslani porikhani choli tongphuru puito bo chuwak nungo. Bo siya hini ba aswk de siya hino. Bwslani exam choli tongphuru puito bo bui bai aswk thokijagwi chuwak nungwi tongo bwslani. Aswk hai khe se chuwak nungwi tongo bwsla bahai khe pori mano hino. Ani bagwino bwsla fail wngkha. A bwsla fail wngwi tarpor bo bwslano bumani. Abono twi tini video no swlamjak hwnkhe nok puila simi paithak jora naitong phari hwnkhe video bwkhak phaising kisa thangwi nailaigwna. Bo khe twmani aswk mwswkha hino, twmani bwslani porikhani dino bo bwslano disturb khaimakha tei mwsaimakha hinde bo aswk mwsaina khusi wngkha twma, bui bai bandijakha hinde bo khusi wngwi aswk hai khe mwsakha, loge borok twinai bwslani exam puito siya bo aswk khusi khe mwsai tongkha, bwsla bahai khe pori mano hino aswk nogo aswk hai khe chuwak nungwi hai khe mwsainai kes kes khai tongo. Bo khe tamoni khusi wngkha hino, bwslani porikhani bo khe saimaya hino aswk. Chuwak nung hino ba twma nong borokni kisa phano khobor saimaya de. Mwsakle mwsakha tamoni kaham khe mwsaiba, mwsamani dok sini dok nai, boni mwsamani dok si bahai khe mwkrai khe mwsai tongkha bo khikrok phungle. Bo tension nangjakha hai khe exam ni din rogo hai khe disturb khai tongo, hai khe chuwak nungwi borok loge loge twinai mwsai tongo hinwi bo tension nangjakha. Hai khe wngwi tongkha hwnkhe bo bahai khe exam pass khai manai tei bahai khe pori manai hinwi bo boni buphano uanakha tamoni bo hai wngkha hinwi nai. Hai khe borok mwsai tongphuru tei masani bwsla phai sokphaikha. Hai khe mwsai tongmani borokno nugwi rwphaikha. A nugwi rwphainai borokno nogo haphaidi hinwi hinkha. Himani bagwi borok kwnwi achuklaikha bono nugwi nai. Tarpore bwsla bono hinkha, "Tini exam tongmani saimaya de ani rang rung rohoya," hinwi bwsla bono hinkha. Hai himani khwnainai bupha bono, boni bupha rang karwi ri rwkha school o thangani bagwi. Tei masa hinkhe bono rang rohoi maliya. Bo hinkhe boni aro rang tongmani chuwak pai painai khankha, aboni bagwi rang rohoi maliya. Rang kwrwini simani bagwi boni rang rwmani abo bai borok tini thangwi phailai sito hinwi sakha. Hinkhe borok kwnwi bo student bai student yar yar khalaijak. Aboni bagwi himdi yar thalai sina hinwi saini borok school o thanglaikha. Bahai khe pori mano hino yar nwng sala. Exam rwini nogo phirok boni yarno sai khwna rwkha, exam hamliya tei swimaliya hinwi sakha. Bahai khe swimanai hino boni nogo daily se chuwak mang nungwi tongo bupha borok thum thumwi nai, hinkhe bo bahai khe pori manai, bahai khe exam rwi manai hino. Abono no bo boni yarno sai khwna rwkha. Haino hai bo exam rwini tension wngjagwi phaimani jorao exam hamya hinwi buphano nogo phainai chuwak phegwinai rokojak nukphaikha tei kunu phano saimaya, hai khe nugwinai bo teibo thamchi kajakha buphano. Belai khele, nwng twi bwsano le ang dorkar nangya, ri chikhamai chikha khibno. Tamoni buphani jar hino, fail wngkha hwnkhe ri chikhak twi khe chigwi khibnai bo, o mayo, borokno hwnkhe bai khe ri chikhak twi khe chigwi khibnai bo, bai khe fail wngya tongnai hino. Porikhani dino se sapung hopung se chuwak mang nungwi tongo, porikha phaibo chuwak nungjak no nukphaio, porikha rwna thangphuru chuwak nungjak no, bai khe fail wngya hino, tension bai tei tekto khaijakmani bai fail ba wngsinai hinwi bwlai. Bai khe le nwng fail wngmani bai le ri chikhak twi khe chikhangnai. Borokni exam ni result rwnani a din sokphaikha, a din sokphaima pore khe boni yarno sakha bo exam ni result naiyani bagwi. Boni no puila naigadi hinwi boni yarno sakha. Naimani pore khe bono fail wngkha. Fail wngmani bagwi bo uanajakha, bai khe nogo thangwi boni babuno saimanai, bai khe nogo thangma sinai hinwi uanajakha. Uanajakmani bagwi bo mogwi arono achugwi tongkha. Tei masa boni yar hinkhe pass wngkha. Pass wngmani bagwi bo boni babuno sanani thangkha. A dino bo boni yarno saimakha, borok jeswk phano ek tongthu, kuchugo kakha hwnkhe tei tolano care khaiya hinwi nai. A jorano bo uansukha tei se saimakha. Wngmani pore masa fail wngkha, masa pass wngkha. A pass wngnai buphano sanani phaimani, buphano sanani phaimani bo borokno chuwak nungwi tongmani nukphaikha. A chuwak nungwi tongmani jorao borokno phainai sabaikha. Sabaimani bupha khe mani a fail wngnaini bupha swngkha bono, boni bwsla pass de wngkha hinwi, bwsla fail wngkha hinwi sakha. Bwsla fail wngkha hinwi samani bagwi bupha gin kajakha tei bwsla je pass wngnaini bupha bono rang ri rwkha, "Nini dolongno cha rwdi tei thangwi guri laidi," hinwi ri rohorkha. A jorano bobo gin kajakha bwsla fail wngmani bagwi. Boni jarino fail wngo, boni exam ni dino bo boni nogo thangwi chuwak nung nungwi tongo hinwi borok kaijak wnglaikha tei koklop banglaikha, koklop banglainai borok bulaikha. A bulai tongphuru bwsla phainai tei nugwi khak paikha. Bo hinkhe bwslano naisingwi tongo, aro bulai phaimani tei bujagwi phaimani tei bwsla phelokmani, aboni gin bai yang bo gin bai tei bwslano phaikhe bunai hinwi gin kajagwi bwslano naisingwi tongo. Bwsla bo tei bupha bai bujakgani kirijakmani nogo phairakya phelokjakni bagwi, haiphano bwsla tongjak maya phaikha, niji nok wngwi tongmani tongma phainaino, haini bagwi bwsla huijak huijagwi phaikha. Ah jora bwsla phaimano bupha nuhunkha, nuhunwi nai rengwi nai phaidi hinwi nai phaikha, phainai bupha, buphani gana phaikha, phainai buphani gana phaimani pore bupha bono bukha, tamo khe fail wngkha hinwi nai. Bo fail wngmani bagwi nai bono bupha bui nai nokni okhorwi rohorkha, haikhe nokni okhorwi phaimani pore bo lamao kok sai tongo boni girlfriend bai. Ah jora bupha bazarni mangso pai twi phaikha chuwak bai nungani bagwi. Ah jora bwslano kok sai tongmani nukphaikha, aro haini hai bwslano hingukha, kutukha. Ah kutukmani jorano bwslano mangso rwi rohorkha, nogo thangwi nai songsokdi ang chuwak nai phaigwna, nini je song aro hinwi nai rwi rohorkha bono. Ah jorano bo bwrwi bai kok sanani bagwi sok wngmani bagwi nai mangsono haino berai rwi rwkha gola sakao. Ah gola sakao berai rwmani bagwi bo ayang kok sai tongkha aro mangsono pore songnai hinwi nai kwlangwi. Ah jorano swi ah mangsono twi kharkha. Mangsono twi kharma pore bo thangwi nai rutukha. Swi twlangwi thangjak tei manliya. Manliyani bagwino bo pore swino nukha. Ah swino nukmani bagwino ah swino twlangkha na hinwi bo ah swino no bwtharwi songwi tonkha. Bupha bai bujakgani kirijakmani. Tei bupha bo phainai chuwak bai ah swi bahanano chakha. Bupha khe ah swi bahanano mangso hinwi nai chakha. Bo hinkhe buphano chama nugwi nai mwnwikha. Bupha hinkhe saimaya, bo hinkhe saimano. Mangso swi bai twlangjakmani bagwino bo ah swino bwtharwi nai songwi tonkha swi bahanno hinwi nai. Haini bagwi bo mwnwikha. Buphano chama nugwi nai. Bupha hinkhe saimaya. Bupha hinkhe bono hinkhe hinkha pheloknai rok nogo ma mwnwiya, ta mwnwidi hinwi nai bupha bwslano hinkha. Bo hinkhe mwnwimani karon hinkhe bo swi bahanno chama nugwi nai mwnwio. Tei bono ah swino bwtharwi nai songwi tono. Aboni bagwi nai bo muitu manjagwi nai mwnwikha buphano swi bahan chamani nugwi. Kok sai Nana last chance na ba. Bono teisa porinani saka bo, teisa porinai pass khai phunuknai buphano hinwi nai saka. Bupha hwnkhe bono porinani soiliya, porinani soiliya, samung tangsidi hinwi nai saka. Haiphano bo samung tangani soiya, teisa porinai hinwi nai saka, last chance rwdi hinwi nai buphano hinkha. Soitan bai tei buka aboni kahini, story sikono paithango.